PNTL autoriza estudante universitáriu Timor-Leste atu halo marsa la'o ba Tribunál Rekursu. Estudante universitáriu Timor-Leste kuarta ne'e halibur malu iha Jardín Motael atu hala'o marsa la'o ain ba Tribunál Rekursu, hodi husu Prezidente Tribunál Rekursu atu fó sai ona rezultadu ba karta pedidu husi benefisiáriu na'in-30 ne'ebé husu Tribunál Rekursu atu halo fiskalizasaun abstrata ba revogasaun Lei Pensaun Mensál Vitalísia ne'ebé mak hetan promulgasaun ona husi Prezidente Repúblika foin lalais ne'e. Maibé PNTL la autoriza estudante universitáriu sira atu halo marsa to'o iha edifísiu Tribunál Rekursu Caicoli. Nune'e portavós estudante universitáriu husu PNTL atu fasilita sira bele halo diálogu ho Prezidente Tribunál Rekursu, hodi rona diretamente Prezidente Tribunál Rekursu nia desizaun ba rekursu revogasaun Lei Pensaun Mensál Vitalísia ne'e. Depois de intervensaun husi PNTL nian, sira intervein, no sira la autoriza ita la'o tuir rute ne'ebé maka ita hatama ba iha PNTL. Maibé, pozisaun EUTL nian maka, se sira la autoriza atu ita vizita tribunál, sira tenke fasilita ita, EUTL, atu bele halo diálogu ho Tribunál Rekursu. Tanba ita-nia asaun ne'e objetivu atu bele Tribunál Rekursu tenke loke diálogu ho EUTL. Ora ita-nia pedidu ne'e sei pendente iha tribunál ne'e tanba sá? Tanba ita deskonfia, katak tendénsia katak tribunál bele deklara inkonstitusionál. Tanba ne'e mak ita husu para Tribunál Rekursu tenke loke diálogu ho EUTL. Ne'e mak pozisaun EUTL nian. Orsida ita sei hasoru PNTL, para husu PNTL bele fasilita ita diálogu ho tribunál. No ita sei asaun, ita sei asaun para husu tribunál tenke loke diálogu ho EUTL. Interdependénsia. Tanba ne'e, tuir loos Parlamentu Nasionál mós tenke lian ba tribunál, tenke ezije tribunál, tanba Parlamentu Nasionál ne'e aprova ho unanimidade. Entaun Parlamentu iha obrigasaun, iha morál, atu bele husu tribunál deklara konstitusionalidade ba lei refere. Parlamentu labele nonook, i Prezidente da Repúblika labele nonook, labele kolabora ho tribunál, para atu bele sai protetór hodi asegura korruptór legál sira. Ida-ne'e maka pozisaun EUTL nian. Juís primeira klase sira hanesan señór Deolindo, señór Natércia ou señór Duarte Thielmann, mak sempre kaer prosesu sira-ne'e. Entaun ita husu sira na'in-tolu para atu bele deklara. Tanba povu hatene katak normalmente señór Duarte Thielmann, señór Deolindo, ne'e mak hanesan eis-prezidente Tribunál Rekursu, no señora Natércia mak sempre foti desizaun kaer prosesu sira-ne'e. Entaun ita husu para sira tenke deklara tuir ezijénsia povu maubere nian. Tanba lei ida-ne'e, ne'e la merese atu eziste tan iha ita-nia Estadu. Lei ida-ne'e só fó benefísiu de'it ba ema ka grupu minoria sira. La fó benefísiu ba iha povu tomak. Fó hanoin fali katak projetu lei númeru 11/Sesta Terseira ne'ebé revoga ka hasai pensaun mensál vitalísia aprovada iha final globál ho votus a favór 62 iha Parlamentu Nasionál iha loron 26 fulan Setembru tinan 2025, no hetan ona promulgasaun husi Prezidente Repúblika iha loron 29 fulan Setembru tinan 2025. Ekipa kobertura, GMN.